Selâm aleykum, bugün çarşenbe künü, avgustnıñ üçü, Qırım işğaliniñ 888-nci künü. Studiyada Safiye Ablâyeva çalışmaqta. İşğal etilgen yarımadada ATR ve Çernomorka telekanalları, Qırım. Aqiqat ve Sobıtiya Krıma saytları blok etildi. Qırımnıñ rus haber ve bağ naziri Dmitriy Polonskiyniñ Aytqanına köre, ukrain resurslarınıñ blok etilmesinden haberi yoq eken. OBSYE Qırımda saytlarınıñ blok etilmesinden qasevetlene. Blokını atlamaq içün tafsilâtlı talimatını internette tapa bilesiñiz. Aqmescitniñ Kiyev rayonı mahkemesinde saat on dörtte Emir Üsein Kukunıñ şikâyet işi baqılacaq. O, FSB taqiqatçısınıñ Umumiy til, din, din mahkeme ekspertizasınıñ keçirilmesi ve iş malümatını ögrenmege izin berilmegenine dair vesiqanıñ kopiyasını bermemek qararından şikâyet ete. Şikâyetler daa iyül 28-nde baqılacaq edi, amma video bağı olmadı. Qırım uquq qorçalayıcısı Emir-Üsein Kuku Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir terrorist teşkilâtı ile bağ olmasında şeklenile. Qırımdaki fiyatlar Moskvağa yaqınlaştı. Bunı Rusiye biznes-ombudsmeni bildirdi. Rusiye prezidenti yanında iş adamlarınıñ menfaatlarından vekilâtli Boris Titov işğal etilgen Aqmescitte Kuybışev bazarını ziyaret etti. Qırımnıñ iş adamları milliyleştirilüv ile memnün degil, aqlarımız bozuldı dep şikâyet eteler. Просто взяли и отобрали имущество. По сути дела, произвели рейдерский захват нашего имущества. В нарушение всех законных процедур. Никто не собирается объяснять, почему, для чего это было сделано. У нас забрали не только здание же, у нас забрали все, до, вплоть до мебели и ручек, и, извиняюсь, ведер и тряпок. Речь о каком-то возмещении не идет. Просто написали считать вот это все собственностью Республики Крым. А как же люди? 16 тысяч пайщиков, граждан Российской Федерации. Нам кричат сегодня, что этих пайщиков не существует в природе. Но вот мы сейчас увидели только маленькую долю этих людей. Никаких государства на рынках быть точно не должно. Это мое глубокое убеждение. Иначе у вас точно цены в Крыму будут сейчас там в два раза, ну не в два раза, но на 20%, а будут еще выше. Rusiye cenk uçağı tüşürilgen Suriye şeerine zeerli gaz ücümi yapıldı. Suriye qurtaruv hızmeti bildirgenine köre, avgust ekisinde bu yerge zeerli gaz tolu konteynerler atıldı. İlk malümatqa köre, 33 kişi, esasen qadın ve balalar, gaz ücümine oğratıldı. Tahminlerge köre, konteynerlerniñ içinde hlor bar edi. Moskva sakinleri Amerika Qoşma Ştatlarında prezident namzeti olğan Donald Trampnıñ laflarına qıymet kesti. O, Qırımnı Rusiyeniñ bir qısımı olaraq tanıy bile eken. Slovam ya otnoşuсь polojitelno, a to, çto ih proiznosit Donald Tramp, eto obıçnaya politiçeskaya igra. Çto-nibudь opyat pridumayut, ey-bogu, eto vsё hitrost. Ya ne mogu skazat za Trampa, çto on imel v vidu. No, mojet bıt, koneçno, hotel, naverno, mojet, kakih-to izbirateley sklonit, tem bolее tam je oçen mnogo i russkoyazıçnıh. Nu, po-moemu, on vsё pravilno skazal. Počemu pravilno? Nu, a esli мнение жителей Крыма учитывать, то так и должно быть. Там же большинство народу как раз таки русские живут, в основном население. У них, у них и нужно спрашивать, хотят ли они вернуться обратно к Украине. Теоретически его надо учитывать, но обычно никто не особо не учитывает мнение жителей, мне кажется. Потому что если спрашивать по каждому вопросу проводить референдум, это очень много может отколоться. Мне кажется, это несущественно вообще мнение жителей Крыма. Marlen Emirosmanov acele yardımğa muhtac. On beş yaşında gençniñ tsirroz hastalığı bar. Al-azırda oğlan Moskvada tedaviy körmekte. Qorantasınıñ parası yetmey. Lâqayt qalmağanlardan Emirosmanovlar ailesine yardım etmege rica etemiz. Ekranlarıñızda olğan rekvizitler boyunca maddiy yardım köstermeñiz mümkün. Sevilâ Gafarovanıñ himioterapiyasına daa bir million 130 biñ ruble kerek. 28 yaşında qıznıñ diagnozı, kanseromatoz brüşini. Ekranlarıñızda olğan esap rekvizitlerine para yollay bilesiñiz. Avgust yedisinde saat onda Bağçasaray rayonınıñ Kökköz, yani Sokolinoye köyünde köydeşler körüşüvi keçirilecek. Bunınen yayınımıznı yekünleymiz. Nevbetteki zaman yayınını üç, üç saatten soñ seyir ete bilesiñiz. Hayırlı künler tileymiz.